Aña 1795, Tula a kana su ruta pa libertat. E akshon di Tula tabata inspirá pa e lucha pa libertat na Haiti. Den e programa aki, Nifa Ansano tambe ta kana e ruta di Tula pa buska inspirashon for di nos pasado, pa mira kiko Tula a sembra, pa sa kiko ta Tula su kosecha. Den nos promé edishon, Nifa a kana na Kenepa kaminda Tula a disidí di stòp di traha i kuminsá bringa pa libertat. Nifa a pasa dia huntu ku Myron Maduro ku a mustra ki tipo di persona e ta. Miedu di kiko abo tin? Un par di tempu pasá bo ta pensa ku bo no por papia bon i bo no ta durf bin dilanti pa bo hasi esei mas mihó. Mi mi situashon di bida a ta a pone ku no tòg mi ta tin e perseveransia ku mi lo logra. E siman aki Nifa ta kana e parti di e ruta for di Kenepa pa Plantashi Santa Cruz, kompañá pa Edward Heerenveen. E kosecha di Tula ta ku nos no tin un pueblo mansu mas. Edward Heerenveen ta un hende ku lo no sinta warda riba niun hende, tampoko riba Dios. Fo'i chikí el a deseá di traha den mundu di aviashon. Anto el a logra sigur. Pasobra ora akí e ta inisiadó i doño di un kompania di aviashon. Bon dia. Kon ta? Nifa. Heerenveen, Edward. Kon ta koba? Bon. Mooi zo. Ok. Dia nobo. Kon ta bai awe? Bida nobo. Ok. Tur dia ta un parti nobo den bida. Ok. Anto bo tin ku treasure every moment di e bida kòrtiku ku nos tin aki. Ok. Kon Edward normalmente ta kuminsá un dia? Ya, bo ta kuminsá un dia, mi no ta un hende hopi kreyente. Ok. Ami ta no ta e hende ku tin ku rodia mesora mainta. Kon bin Eduard no ta un hende hopi kreyente? Pasobra di mi tabata chikitu mi tabata muchu kreyente. Ora bo ta hopi kreyente bo ta lanta komo un hende den un kas kaminda Dios ta un tin un luga sentral. Tur loke ta pasa ta Dios. Anto tur loke bo tin mester Si bo tata ku bo mama no por duna bo, ta Dios por duna bo. Ok. E kreensia ei, bo ta lanta kuné. Na momento ku bo ta kuminsá pensa un tiki pa bo mes, anto bo ta mira ku tur e kosnan ku ta pasando den bida komo mucha. Mi tabata mes dinar, mi tabata bai misa tur meinta, shetor bo ta den misa. Anto bo ta pidi Dios e kosnan simpel. Pashon p'e ku ta e sapaté ku tabata biba nèt trei nos kas, kaminda tur dia mi tabata bai. Anto bo ta haña mangel, bo ta haña tur sort di kos. Shon p'e tabata un hòmber bieu kaba, pero e tabata un hòmber ku tabata gusta mucha. Ora bo bini serka dje, e ta siña bo, e ta splika bo ke ta hasi, e ta kanta ku bo, tur e sort di kosnan ei. Anto shon p'e a bira malu. Anto bo ta pidi Dios pa hasi shon p'e bon. Dios a laga muri tòg. Bo promé setback. Despues den bida bo ta mira asina tantu otro kos ku bo ta kuminsá buta bo pensamentunan di Dios riba un otro plan. Pero na momento bo bo madurá, bo ta siña mas, bo ta bira mas inteligente, bo ta bin haña sa tambe ku Eigenlijk nan a siña nos e kos kompletamente robes. Den bo bida tabata tin mas personanan aparte di Shon Pe ku tabata di importansia pa desaroyo? Si. Hopi tanta. Hopi tio. I kiko nan a hasi pa forma e Eduard ku mi ta papiando kuné ora aki? Bon, e parti di edukashon ku nan tabata tin tabata hopi kardinal pasobra ora bon mi mama ku mi tata a bin for Surinam i nan a bin biba den Domi kaminda tabata un konsentrashon hopi grandi di Surinamnan ku a bin Kòrsou pa traha na Shell. Anto por ehèmpel na momento ku bo ta bai skol bo tin un diesinku pa binti tanta ku tio Ku bo tin ku yama bon dia. Tin ku yama tantu van Martijn, pasobra e tabata traha na Martijn. Bo ta tin dikke meneer ku tabata un hòmber gordo pero ta kasá di un tanta otro. Te men tur hende ta tantu ku oom te ora bo yega skol. Anto remarkabel ta ku nan sa presis tambe ken no a bai skol, ken si a bai skol, pasobra nan ta konta gewoon. Anto despues ku skol kuminsá bo ta mira un dje tanta na mi kas bisa tende mi no tende Edward su stem riba mi ainda. E ta malu? Anto e ta e ta klòp tambe ku bo no a bai skol. Un sosiale kòntròl masha pisá mes. Ki importansia e kòntròl sosial aki ta tin pa bo? E ta kita bo for di hasi kosnan ku bo no di mag hasi, esei ta unu. Nos Kiko tabata asina el a hasi. kita Eduard di hasi? Bon, kata kuat ta kos ku tur hende ta Duna mi hasi. ehèmpel di algun ku Eduard tabata pensa por ehèmpel di Bon, hasi. tin ku mas hasi ku nan a gara mi, esei ta. Oké, por ehèmpel? Por ehèmpel, bo ta, nos ta tin un santana na misa Santa Famia. Oké. Anto ta tin un grafkelder masha grandi mes, apart pa nan dera e religiosonan, seurnan, pastornan, etcetera. Anto ta tin un buraku den e grafkelder ku bo por wak aden. Anto bo mester subi pa bo drenta den e graf, anto bo ta subi via un pal di telefòn. Anto mi ta kòrda ku ora mi tabata riba e pal di telefòn djis pa mi bula bai den Santana, anto maya mi ku deke mene para abou di e telefòn ta bisa mi ku mi tin ku bia abou bèk pasobra mi no por skonde, bo por kai bo por sigui bai pasobra e ta mira bo kaba, e ta trae bo den bo krag. Mi tabata tres dia sin dimas di sali. Dado momento e Eduard ku tabata hasi katakuat ei a desaroyá ante el haña interes pa aviashon. Kon e interes aki a kuminsá? Bon, e interes a kuminsá pas ku e echo normal ku un avion semper a fasiná mi. Kon bin? Cha, kon bin un kos grandi asina ta keda zweef. Oké. Anto esei a keda fasiná mi. Pakiko ora ami bula mi ta kai por bèk, Ora e avion ei bula ku ta muchu mas pisá ku mi, ta keda para. O bisa antes ei si kemente ku Eduard ta un superman ta dal abou den un sierto No, fase? no, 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 no. No, no, no. Logisch denken ta mustra bo ku tin kos ku no ta klòp. Anto bo ke sa ta pakiko. I e kos ke ta fasina mi ku mi a bai den e direkshon ei tambe. Shimaruku, leuk. Basta dje palo aki na Kòrsou pa komprendé. Esaki tin bichi. No ta nada. Ta parti di naturalesa tambe. Anto mi ta supose di kome ora mi kome shimaruku. Nos bai bek si ora ku nos bes ta kanando e ruta di Tula. Kiko bo sa di Tula? Bon, Tula tabata un hòmber hopi inteligente. Nos ta kere ku tabata un katibu ku a fada di traha komo katibu, anto el a kuminsá bringa òf sali bisa mi ta traha mas. No ta asina ku a ta bai. Den loke ami sa, Tula tabata un hòmber ku a plania ki dia nan ta bai para e trabou. Pasobra un ta zomaar henter un plantage ta stòp. Pasobra semper den sort di kosnan aki bo tin hende ku no ta durf. Pero akinanan tur hende a durf. Ke mende ta un kos bon planiá. Si nos wak e historia di lokual ku bo sa di Tula, anto bo mes bida trayekto, kiko ta e similaridatnan? Bon, wak, ora mi papia over dje eseinan, no verwacht diepgaande wijsheden, pero verwacht gewoon experiencia ku mi a pasa den. Anto e similaridat ku ami ta mira den mi bida, pero mi ta kere no ta ami so, mayoria di hende na Yu Kòrsou ku ta hasiendo algu pa bai dilanti ta konfia, konfia hende, konfiabilidat. Hende mester konfia abo pa kuminsá. Bo mester ta un hende ku a demostrá den bo trayektoria di bida ku bo ta un hende ku nan por konfia riba dje. Kon abo ta hasi pa hende sa ku nan por konfia bo? Dor di hasi kosnan di tal manera ku nan ta konfia bo. Duna un ehèmpel. Ora bo bisa ku, masha simpel, ora bo bisa ku bo ta e tres or, bo ta e tres or. Ora bo bisa tende mi ta tuma rienda di sierto kos, tuma rienda di sierto kos, anto hasi e manera debe ser. Den otro banda, bo tambe tin ku sa e trayekto di otro hende. Mi no ta e punto hende ku semper ta bin lat pa e bo mi yu na skol. Dus mi ta tuma e hopi simpel. Anto E konfiansa ei mi ta papia di dje ta e konfiansa ku Tula tambe ta tin den su hendenan. Duna mi un idea mas detayá kon importante ta anto ki efekto tin riba abo si un hende faya ku bo konfiansa? Wak, pa mi, si un hende faya konfiansa den un trayekto mi ta bezig kuné, mi ta kuminsá tuma mi mes na malu ku mi no a studi'é mas mihó, pasobra semper bo mester bai bèk serka bo mes. Kon bin ku mi a bai ku un hende asina ku mi eigenlik mester a sa ku e no por, òf ku e ta faya, òf ku e no ta di konfia. Anto si ta un otro motibu tabata tin, anto e ora bo no por tum'é na malu pasobra ta un motibu aheno, un ta un ta kuenta di konfiabilidat. Pero si ta un un motibu di konfiabilidat, anto e ora ei eigenlik bo tin ku kulpa bo mes. Mi ta mira na Eduard su dede un renchi. Si. Konta mi historia dje renchi. E renchi ta un renchi ku mi a haña di mi hasi diesinku aña. Di mi tata i mi mama pareu. E renchi ki ta un renchi e ta traha dor di mi tata mes. Mi tata tabata hopi handig, anto dia nos tabata ku vakansi na Surinam, el a bai serka un tio di mi ku tabata goudsmid, anto e mes a trahel, el a buta mi inisialnan den dje, anto el a bisa mi tambe ku e renchi aki ta un simbolo di ya, koherensia di famia, pa nunka mas mi no lubida Di unda mi ta sali. Nunka mas mi lubida ni e ni mi mama i pa nunka mas mi no lubida den ki espiritu nan a lanta nos, un espiritu di saamhorigheid, yuda otro, anto para i ta kla pa otro. Anto e renchi aki tin un balor asina grandi pa mi ku El a el a duna mi eigenlijk un un guia den bida. Pasobra kada bes ora bo hasi un kos, bo ta bai bek na loke nan a bisa bo. Sòrgu pa bo hendenan, sòrgu pa bo bo roots. Anto ami, pa mi mes, mi ta kohe e parti ei, anto mi ta hasié mucho mas amplio. Si mi por sòrgu pa mas hende, sòrgu pa Kòrsou, sòrgu pa pa whatever, e ta den mi pa mi hasié. Si nos kohe awor aki Eduard Heerenveen y Tula. E locual cu Tula a para p'e. El a yega cerca Eduard y con bo ta bibando esey? Bon, el a yega cerca mi sigur. Y loke mi sa ta cu den e pensamento di Tula mi por haci loke otronan ta haci y mi por haci loke otronan ta haci mi por hacié miho. Pero laga mi hacié riba mi manera. Wak, nos ta bezig awor aki ku wak kiko Tula su influensia tabata. Su influensia direkt riba mi ta e echo ku ami a hasi meskos ku Tula a hasi. Kon asina? Mi a pensa kon mi por ataká sierto kosnan pa benefisiá di dje, no ami so pero otronan tambe. Bo ta plani'é i bo ta kana e ruta pa bo yeg'é. Tula a kana e ruta na pia, ami i e hendenan ku tabata huntu ku mi a kan'é den nos mente, a kan'é politikamente, a kan'é ku e pueblo pa nos yega kaminda nos ta awe. Anto mi ta kere ku ami a yega un parti di e trayekto total ku nos mester pa nos pais Kòrsou. Otronan mester tuma e mes un kos aki riba nos skouder i kané. Kana e ruta, anke bo ta kané den bo mente. Boso gosa di kos tan bunita ku bida ta duna sneki diariamente? Sí, sí, tur dia. E kos di mas bunita ta ora bo lanta mainta, bo lanta trempan, komo sinku or, mitad di seis, bo ta tende e sapunan, mi tin e boomkikkersnan, mi tin hopi den mi kura, pasobra mi ta sprui hopi. Anto bo ta tende nan, bo ta tende nan. Anto meinta, mas di seis ora ei, òf mitar di seis, kuarto di seis, bo ta kuminsá tende e paranan. Anto na momentu ku e promé para kuminsá kanta, e boomkikkersnan ta stòp. Anto mi ta kere, mi ta masha fasiná, mi ta por dje sei ku ta kambia e momento, no. Awor e ke ta mi bùrt, pero despues mi komprendé unda kuenta ta su bùrt, Pasobra si e boomkikker keda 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 hasi su sonido, e para sa te unda ta anda ta come. Anto e boomkikker ta bisa, bo ñema ke ta ketu. E nan ta bisa ku por ta den áreanan manera esakinan indiannan tabata biba promé ku e katibunan a bini kisas despues tambe. Bon, ta bien posibel pasobra si bo wak rondoná di bo tur e ingredientenan por hende sobrebibí t'ei. Nos tin aki den nos tin pali datu kaminda bo ta mira ku te awe nos ta kome datu ora bo bai den punda bo ta haña datu bo por kome kadushi ma tur dos nan ta kome bo ta no ta kadushi so nan ta kome bo ta mira dadelnan den dje ta kosnan ku nan tabata saka bo por saka e honing for di dje ku tur e kosnan ei kimendi e ingredientenan ta ei. Akinan por ehempel bo ta mira un pali indio ora mi a bisa ku tur kos tin ingredientenan pali indio e frutanan di pali indio ta bira completamente hel anto nos como mucha tabata come nan anto nos hendenan tabata laga nos come nan pakiko pasobra tin masha hopi vitamina C den dje. Riba plantashi Santa Cruz, e luchadónan pa libertat a uni ku otro luchadó k'a tende dje mensahe. Na plantashi di Santa Cruz, nan a bebe awa di huramentu, un bibida pa simbolisá kompromiso i firmesa pa lucha te na final. Mi a komende ku akidena nan tabata planta Caña na e plantashi kinanan, anto di mes for di caña nan tabata traha tantu suku plus rom. Ya, loke loke ami sa di di inter e kuent di awa huramentu ei, ya por ta masha bon ku ta rom nan bin bebe, pero nan ta dun'é un nòmber pasobra e e stamnan na Afrika tambe promé ku nan bai un pelea ku otro stam, Nan ta pasa serka nan medisijn, nan ta haña un awa pa bebe ku ta hasi nan invencibel. Anto mi ta kere ta e mesun kos si nan hasi pa nan hasi pasobra bo mester tin hopi kurashi pa bo bringa kontra e hendenan di train ku skopet, ku harma, ku tur e kosnan, anto bo ta bai ku machete ku e kosnan, anto gana pelea tambe bo mester kere ku bo ta invencibel. Sí, pero mi ta kere ta tin di haber tambe ku pa nan haña e estimulo tambe, pasobra hende nan kita tin nan dominá pa basta ratu, e miedu, tur e kos ei. Dus, anto pa nan mes tambe keda fiel na otro pa por keda den e lucha pa para pa e lokual ku nan ta interesá den dje, no? Kual tabata libertat. Exactamente. Kisas nos tin ku buska un magazine masha grandi mes ku abi huramentu pa henter pueblo di Kòrsou. Imagina bo, bo a sinti kon e palu ki ta. Bo a piensa para ketu ku e palu aki e ta kasi mes bieu ku e revolushon di Tula. Sí. Pasobra ta nèt un par di tempu despues di Tula nan kuminsá planta e kosnan aki, mas ku doshen aña pasá. Pero bo wak kon kon haltu nan ta bai tambe, bo ta mira ku no ta un palu ku ta un kos dje awor No ta un aki. pal di mango ku nos konosé den stad. No. Awor, ya komo nos ta meimei di tantu palu ku ta wòrdu plantá, kiko abo lo tin gana di planta pa otro hende kosechá den futuro? Osea, mi ta kere ku pa un kos asina aki, un pregunta asina aki, mi tin ku pens'é un ratu. Mi a pasa e dia di awe den un reflexion inusual. Ami a busca modo di drenta den e zapato di Tula. Ta un cos hopi grandi la haci den un temporada caminda e sa cu e castigo ta maximo. Bo no por compara. Y ami, kico mi por sinti ora bo ta para den sombra di un homber asina? Unico cos bo ta sinti ta sinti bo mes humilde y pensa ta kico a pasa den e hendenan aki pa bai e bataya ey. Anto e cos cu mi ta saca for di esey ta e forsa cu mi tin mester pa mi por sigui e bataya cu mi mes tin. Mi ke planta Un pensamentu. Anto mi ke plant'é den kurason di hende ku ta sinta wak e dokumentera aki. Loke mi ke planta e ideanan ta perseveransha i kree den bo mes. Kere den bo mes, anto ora bo kere den bo mes, perseveransha pa bo logra loke bo ta kere. Anto, kon a bai ku e pensamentu? Bon. Sa kaba ki nos ti planta? Sigur sigur mi sa. Kiko ta bai bira? A komprendé ku bo no tin mester koba muchu hundu, pero mester buska un palu si ku ta wanta e tiki forsa bo ta buta riba dje. Ok. Kiko mi ta bai planta? E ta fácil. Mi ta planta shimaruku. E shimaruku ka mi ta planta pasobra e ta bida. E ta mustra tambe su forsa pa Tula. Ora e tabata bezig, ta abundansia di kosnan ki nan mester a kome pasobra te kosnan ki so tabata tin abundansia pa nan kome tambe. Pues mi ta buta nan ideanan, un rekuerdo na e hòmber ei i un indikashon tambe na nos hendenan awor aki ku bo no tin mester di mashá pa bo keda na bida, esei ta promé. Un inju, mi ta kere mi ta buta serka, pakiko? Kombiná ku esei bo ta yena bo stoma plus e inju duna bo e vitamina C ku bo tin mester pa bo keda salú. Anto un kos mas mi ta duna hendenan pero esei ta un kos bo por plantea den mente di hende, den kurason di hende ora bo haña tur e dos kosnan ei e úniko kos bo tin mester ainda anto tuma esei tambe for di e loke Tula a hasi esei ta perseveransha. Sigui bai te na ultimo. Ta un kos so por pone ku bo no por hasi bo meta, ta loke nan a hasi kuné. Nan a mat'é pa nan logra. Pero nan a lubidá ku el a pone e simia di e perseveransha ei den nos tur. So. Tin algo pa bo? A bin ku un kos ku mi ta gusta masha. Ta mira e sali kaba, un pida kaña. Ok. Dale, a komo bo ta gusta e asina hopi? Mi tin ku chuta den outo pa mi kuminsá kome fe den outo, pero mi tin kome si. No, pero in ieder geval lo bo por disfrutá di dje si ora bo ta lesa e buki ku mi tin pa bo aki, di Miriam Sluis, Zoutref, ku ta trata kuatershen, mas kuatershen aña di historia di Rif Sint Marie. Anto den e makutu aki tambe tin algun produkto ku ta di nan ta wòrdu nan ta e marka di fair trade. Anto esei ta nan ta sòru pa tur e produktonan aki promé ku nan haña e marka di fair trade sòru pa den e proseso nan chèk wak si e ta liber di sklabitut moderno. Ya? Pues ora mi tin esaki pa bo. Anto trouwens ta tin un kos ku mi no a puntra bo durante di henter e kaminata ku nos a tin ki. E prome ku bo puntra mi lei wak ta kua e trofies honing aki ta pasobra e dianan ki mi ta dal sin fin no. Oei. Danki pa e regalonan precioso aki. Mi tin miedu ku te buki so ta sobra. Ah, mi ta spera ku en ieder geval e konosementu tambe bo ta hañ'ele. Ya. Awor un pregunta no. Bo ta konsiderá bo mes un kosecha di Tula? Mi ta konsiderá mi mes un siguidó di Tula. Ok. Kiko pa pa bo ta e kosecha di Tula? Pa mi ta e kosecha di Tula ora bo mira hendenan ku ta responsabel, hendenan ku tin perseveransha, ora nan kuminsá un kos nan ta kab'é, ora nan kuminsá ku un famia nan ta kab'é, ora nan kuminsá ku un trabou nan ta kab'é. Ora nan kuminsá ku estudio, nan ta kab'é. Anto bisando esakinan, tòg bo ta haña ku bo ta un siguidó di Tula i no un kosecha di Tula? Mi ta un siguidó di Tula pasobra pa bo, si bo ta un kosecha di Tula, bo bo trayekto a kaba.